Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Ɛ jɔw mɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn ɛ baŋ a liŋ ɛ täämɛ kɛ jɛn kui̱ duŋ ti ni bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ luny raar kɛ ɣän cä bi cop kä pec ta̱a̱ kɛ mec kɛlɛ kɛ telephone. Cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n kä ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö ɣän ci te rɛy wec ta̱a̱ gua̱a̱dädiɛn mi luɔ̱n ɣöö tämɛ naŋ nɛmɛ kɛ rɔɔdan kɛɛl ɛ la ɣöö ŋän göörä ni ɣöö bä yɛ la lär nɛ kɔn tin kɔn ɛ te kä Jubɛ ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ put kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ri̱ŋ na kä UNMISS kɛ ɣöö dee ja juɔ̱ɔ̱c kɛ na dee in la dee kumɛ ja juɔ̱ɔ̱c kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k na. Kui̱ kɛ mi nan dee tuɔɔk kɛ ɣöö ko̱r tɛ piny ciɛŋ ni wän kä lär ɛmɛ wëë kä nɛy diaal tin kɔn in cɔal kɛ cap dhɔaaran. Tin liɛŋ kɛ thok ɛmɛ ruac ŋämɛ amäni nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn liɛŋ ni thok ɛmɛ tin kɔn la tha̱a̱ŋ ji̱ nɔ bi̱i̱n. Ala ɣöö ko̱r ja käp rɔɔdɛ nɔ jiäk rɛy dhɔaaran kä South Sudan nɛmɛ ɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ liw luaŋä kɔ bia nɛmɛ bia jɛ ciɛɛk kɛ kui̱ kɔ banɛ cap kɔn banɛ kɛ cop. Lär ɛmɛ wëë kä yɛ kamɛ nan ka̱n UNMISS ka̱n ni gä ŋuay jɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö yɛn pua̱nykun bia ŋal wä gua̱a̱th ɛnan cɔal kɛ kä rɛy kal kä UNMISS bia wä te thi̱n. Nɛmɛ lär mi go̱o̱r ni jɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn bia jɛ wä mɛ bia liŋ tämɛ kuɛ jɛ cian tämɛ kɛ pɛth kɛ ɣöö benɛ kɔn bikɛ tekɛ liŋ ram mi a te dhɔŋ ɛnɔ. Yɛn ko̱r in puɔ̱nydɛ jɛn ɛ ɣɛy gal cɛ cop rɛy rɛ̈ɛ̈k ko̱r ja cop rɛy rɛ̈ɛ̈k na dee kumɛ ja juɔ̱ɔ̱c kɛ na. Kä juucdɛ rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn gua̱a̱m bi riɛk bɛ tuɔɔk thi̱n kä cap. Ɛ nɛy diaal kä riŋ kamɛ nan kän cäŋ känɛ ni kuny ŋuayɛ jɛ rɛy wec ŋuayɛ jɛ rɛy kal la kal yuk ɛn. Kɛ ɣöö bi gaat kɛnɛ män bikɛ wä tëk thi̱n mi luɔ̱ni ɣöö nɛmɛ ɛ mi wëë kɛnɛ yɛ kɔn te ciëëni. Ŋa̱lɛ jɛ liŋ ruac mi ciek kɛnɛ mɛn tämɛ kɛ pɛth kɛ pɛth yɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ. Ciaarɛ jɛ kuacä cia kuacä cia ɣöö jɛn dee yɛn la dee ay ɣöö jɛn cɛ kɛy jɛ a no̱o̱ŋ nath nä. Ca mäc ti di̱t ca kä duec ci nɛy ti ŋuan ni kɛn tämɛ cikɛ yɔ̱a̱r rɛy dhɔran kä Juba kä kɛn jiöŋ ɛmɔ wä wä raar kä jiöni nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ cap. Tin kɔn ɛ ga̱a̱c kɛn ɛmɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱ny kɛn ɛ kä wee rɛy kal UNMISS. Nɛmɛ jɛn ɛ go̱o̱rä nɛmɛ ɣöö ba lar yɛ ɣöö yɛn nɛy tin diaal ɛ kɔn liŋ yɛn jɔwdä gua̱a̱th nandan ti yɛn thi̱n. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔmɔ kɛɛliw mi luni ɣöö jɛn ɛ tämɛ cɛ nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn cɛ kɛ jiac cuɔ̱ŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba South Sudan. Ko̱r tɛ piny cieŋ ni wän kä kän tämɛ jɛn cɛ ben piny. Nɛmɛ jɛn lär nan bi ben kä ŋäraar kä jɛn kiɛ duŋ ti rɛm cɛ rɔ bi luɔ̱ŋ kɛ ben kä pecdan. Kuacä cia kɛ nɛ kɔn diaal in ɣöö ya ca.